6 minutos de fobias que no sabías que existían. Fobofobia, la fobia a sufrir alguna fobia. Mirmecofobia, es el miedo a las hormigas. Ataxofobia, es el miedo al desorden. Sentir que algo puede no estar ordenado genera aprensión. Catoptrofobia, es el miedo a los espejos. Equinofobia, es el miedo a los caballos. Turofobia, una de las fobias más extrañas que se conocen, es el miedo a ver o estar cerca de un queso, sea el que sea. Hexacosio y hexacontexafobia, es el miedo al número 666, el cual está vinculado al diablo. Ronald Reagan, el 40º presidente de los Estados Unidos, sufría esta fobia de nombre impronunciable. De hecho, lo que da más miedo es el nombre en sí. Xantofobia, es el miedo al color amarillo. Una fobia muy extraña pero que afecta mucho a la vida social, pues las prendas y ropa amarilla generan un fuerte miedo. Somnifobia, dormir es uno de los grandes placeres de la vida, pero no para quienes sufren somnifobia, que es el miedo a dormir. Coulrofobia, es el miedo a los payasos. Para ser sinceros, parecen criaturas diabólicas. Ombrofobia, es el miedo a la lluvia e incluso a su olor o a ver cómo llueve desde dentro de casa. Sofofobia, es el miedo a aprender cosas nuevas, el pánico al conocimiento. Afefobia, es el miedo a ser tocado, llevar al extremo el necesitar espacio vital. Fagofobia, comer es también uno de los grandes placeres de la vida. Pero no para los que sufren fagofobia, pues tienen miedo a comer y a tragar alimentos. Vasofobia, es el miedo a caerse al creer que ante cualquier caída, las consecuencias serán graves. Macrofobia, es el miedo a las largas colas. Filofobia, es el miedo a enamorarse, generalmente como consecuencia de una ruptura amorosa traumática. Onfalofobia, es el miedo a los ombligos, pero no a tocarlos o verlos, sino a la imagen de que puedan abrirse. Triskaidecafobia, es el miedo al número 13, el cual, en el mundo de la superstición, está asociado a la mala suerte. Papafobia, es el miedo al Papa del Vaticano. Uranofobia, es el miedo al cielo, pero no al cielo físico, sino al cielo entendido como paraíso. Es el temor a subir al cielo después de fallecer. Pogonofobia, es el miedo a las barbas. Una persona con esta fobia no puede ver a personas con barba y mucho menos, si es hombre, dejársela. Hilofobia, es el miedo a los árboles, especialmente en los bosques. Autofobia, es el miedo a uno mismo o a quedarse solo. Crematofobia, es el miedo al dinero. Pero no por tocar billetes por miedo a los gérmenes, sino al concepto de dinero en general. Tripofobia, es el miedo a las figuras geométricas muy juntas y a los grupos de agujeros. Efebifobia, es el miedo a las personas jóvenes, especialmente a los adolescentes. Vestifobia, es el miedo a la ropa. Optofobia, una de las fobias más extrañas de la lista, el miedo a abrir los ojos. Genofobia, es el miedo a las relaciones sexuales. Por desgracia, suele estar relacionada con abusos sexuales en el pasado o experiencias traumáticas en general. Ecofobia, es el miedo al hogar y a la casa. Suele estar debida a algún abandono parental durante la infancia, por lo que la persona genera miedo a estar sola en casa. Eritrofobia, es el miedo al color rojo. De nuevo, una fobia que puede provocar muchos problemas a nivel social, pues no toleran la presencia de prendas de ropa rojas. Bromidrosifobia, es el miedo al mal olor corporal. Se aplica tanto al propio como al ajeno. Germanofobia, es el miedo a los alemanes. Gringofobia, es el miedo a todo lo que tiene que ver con Estados Unidos. Ambulofobia, es el miedo a caminar. Gefirofobia, es el miedo a cruzar puentes. Agirofobia, es el miedo a la calle, especialmente a cruzar los pasos de peatones. Dipsofobia, es el miedo al alcohol, tanto a la embriaguez como a la adicción, así como a los problemas que provoca. Antrofobia, es el miedo a las flores. Suele estar vinculada también con aprensión a todo aquello asociado con ellas, como la primavera, el sol y la naturaleza en general. Partenofobia, es el miedo a las chicas vírgenes. Penterafobia, es el miedo a la suegra. Alectorofobia, es el miedo a los pollos y las gallinas. Anablefobia, es el miedo a mirar hacia arriba. Mageirocofobia, es el miedo a cocinar. Neofobia alimentaria, es el miedo a probar nuevas comidas. Kionofobia, es el miedo a la nieve, tanto por si está nevando como si ésta está en el suelo. Omatofobia, es el miedo a los ojos. Linonofobia, es el miedo a las cuerdas, cadenas e hilos.
Ayunfobia, es el miedo a los ajos. Caetofobia, es el miedo al cabello, tanto a verlo como a tocarlo. Cromofobia, es el miedo a los colores en general y a todo aquello excesivamente colorido. Clorofobia, es el miedo al color verde. Catizofobia, es el miedo a sentarse o estar sentado. Falacrofobia, es el miedo a las personas calvas y, evidentemente, a quedarse calvo. Barofobia, es el miedo a experimentar sensaciones causadas por cambios en la gravedad que se percibe. Los ascensores y montañas rusas se evitan siempre. Lacanofobia, es el miedo a los vegetales. Levofobia, es el miedo a los objetos que se encuentran a nuestra izquierda. Ablutofobia, es el miedo a bañarse o ducharse. Globofobia, es el miedo a los globos. Ergofobia, es el miedo a trabajar. Decidofobia, es el miedo a tomar decisiones. Deipnofobia, es el miedo a comer con otras personas. Lalofobia, es el miedo a hablar.